Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tak henti-hentinya kita memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita sekalian, sehingga pada subuh ke-17 bulan suci Ramadan, kita masih tetap semangat untuk menyempurnakan amaliah-amaliah kita di bulan suci Ramadan. Salawat nennia pappasalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai mancaji sulo akkatuwongetta idi rupa tauwe tuwo ri lino, lebbi-lebbipi mancaji sulo akkatuwongetta matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. 17 Ramadan hari ini. Samanna isedding nappamo to makkedana, "Marhaban ya Ramadan." Sudah 16 puasa yang finish, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Insya Allah, narekko namaseki Puang Allah Ta'ala, 12 hari ke depan, bulan suci Ramadan akan pergi meninggalkan kita, silessureng malebbiku engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna tu, Pak, ini 17 Ramadan harus i lai kita evaluasi diri. Iye, makkeda iyaro puasata 16 essona labe'e, magamoro kira-kira kualitasna. Iye, maga kira-kira kualitasna ibadata, Pak, Ibu, amaliah Ramadanta 16 hari yang lalu. Jadi, iya tu wettuewe sitinajai narekko ikapese-kapese'i kualitasna ibadata. Magi, Pak? Nasaba narekko 10 akhir bulan suci Ramadan, Nabitta sallallahu alaihi wasallama nataroni merre iyaro pangerre'na, nataroni merre lipa'na, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu, menjauhi istri-istrinya, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, untuk meningkatkan kualitas ibadahnya di akhir bulan suci Ramadan. Ya, silessureng malebbiku engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Beda sibawa idi sesa, Pak. Makanya tu makkedewi pappangajana anre gurutta Kali Sidenreng, aja mona sanna to mario ladde narekko bunga-bunga i ramalang penno masiji'e, makega jamaah, bakka dena lai laleng masiji'e, Pak, isaliweng mi sesa, ko bunga-bunga i ramalang, makkedewi anre gurutta Kali Sidenreng, aja mona to mario ladde. Magi, Pak, nasaba makkomotu naseng matu melona cappu ramalang, mappammula toni makura tau lao mattarawe. Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya de tu, Pak, naiya manenna matu tauwe lolongengngi predikat takwa pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Iyemi wedding lolongengngi iyaro predikat takwae, iyanaritu ri sesena iye tau engkae mattongeng-tongeng sempurnakangngi ibadahnya di bulan suci Ramadan. Iye. Jadi full biasa wettunna bunga Ramadan. 10 pertama bulan suci Ramadan, makega tau lo matarawe, mega tau lo massempajang subuh. Kemudian pindah ke season kedua. 10 hari kedua bulan suci Ramadan, mappammulani takkura-kurang. Matu narekko 10 akhir terakhir bulan suci Ramadan, seharusnya kita full gas, ya. Seharusnya kita full gas untuk apa, ibadah kita full gas, Pak. Pokokna dena namegangngi tinrota naiye ibadata narekko 10 akhir, Pak. Apa iyatu ko bunga-bunga i Ramalang, makega tau, Pak, mega mopi tinrona naiye ibadana. Nah, sibalikenna matu narekko 10 paccappurenna Ramalang, harusnya lebih megangengngi kita menghidupkan malam-malam bulan suci Ramadan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yako parellui cedde'mi tinro matu okkoro, Pak, 10 akhir bulan suci Ramadan. Ya, makanya ini 17 Ramadan kita evaluasi silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ini pengantar saja. Saya pada subuh hari ini ingin membahas tentang ibrah dalam kehidupan. Ye, maka tu ega agaga natorangngi Puang Allah Ta'ala okko pallawangetta, Pak, Ibu. Kadang-kadang iyaro anu engkae ko sideppeta, ternyata agguru loppo je pale napalennakengngi Puang Allah Ta'ala na depa kadang-kadang idi dena ipahang. Kadang-kadang idi dena ipahang tauwe makkeda, "Woi, agguru loppo je pe natorangnga Puang Allah Ta'ala ko sideppeku nengka je de lo pahangngi, de lo pancaji agguruang." Iya. Aga di antaranya, ini sebuah ilustrasi saya sampaikan pada kesempatan ini untuk menuju ke pembahasan. Mappangajai nenena balewe okko tengngana saloe. Ye, aga pangajana iyaro nenena balewe ko tengngana saloe, Pak, Ibu? Makkedewi, "E sininna ana appoku balewe, okko tu yase puttanangnge engka yaseng tau. Iyatu tauwe maka ja sipa'na. Engka tu matu nengka iyatu tauwe napanonnorekki alati okko tengngana saloe. Jadi mapparingngerrangnga, mappangajaka lokko sininna ana appoku balewe, makkeda, narekko baja sangadie runtu'ko alati okko tengngana saloe, ajamo natappa maloang ladde sumpammu melo manre iyaro alatie. Nasaba okko tu tengngana alatie engka meng. Uppanna-uppanna namaloang sumpammu melo memme'i iyaro alatie, nakadangngi matu danga-dangamu. Narekko nakadangngi danga-dangamu, nawata'ko menre yase puttanangnge. Narekko nawata'ko menre yase puttanangnge iyaro rupa tauwe, natette'i ulummu, nalleggai sessi'mu, nalleggai ikko'mu, napassui perrumu, nire-ire'ko, nappako natunu, narekko purako natunu, napecokakko ladang, nappako naparrai lemo-lemo." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi ero wettunna mappangaja, Pak, nenena balewe makkedawi ero engka bale mangkalinga pangaja. Tapi engka to bale dena memang mangkalinga pangaja. Makkedawi ero anak balewe sesa, ai, maccaladde mana ero neneta balewe. Samanna poleni okko yase puttanangnge siruntu iyaro rupa tauwe. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Selesai memberikan nasihat, madde iyewe nenena bale. Ternyata keesokan harinya, bajannae engka tongeng alati okko tengngana saloe. Ye. Engka tongeng alati. Gangkanna iyaro wettunna engka alati, makkeda iyaro balewe mangkalingae pangaja, makkedae, iyana naseng neneta wenni mappangajae. Makkeda narekko engka alati ko tengngana saloe, aja namaloang sumpatta manre iyaro alatie. Makanya make tu ega tau pallo mamme cappu pakkinanrena dega bali napoleang. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Magai nasaba mangkalinga pangaja. Tapi ri sesena iyaro bale de'ena memang mangkalinga pangaja. Wettunna nita alatie tappa maloa sumpanna memmai, makkeda, "Engkani anre-anreku ye." Iya naupoji ladde. Akhirnya nanre. Wettunna nanre iyaro, laikada tong addanga-dangana, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iwata tonga menre. Wettunna iwata menre iya tu balewe, Pak, okko rupa tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya ambil perumpamaan. Piri-piri itu bale makkoe. Iya. Magi na piri-piri, Pak? Ibu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, piri-piri, Pak. Bahkan seandainya nawarengngi kekuatan Puang Allah Ta'ala untuk pahangngi aga napau iyaro balewe wettunna nala meppa, makkedawi itu balewe, "Palisuka pemeng lo okko wai'e. Iyaro iya onrokku tuo okkomi wai'e. Tania iya okko puttanangnge monroka tuo, tapi okko ma ilalenna wai'e." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini ilustrasi. Laibawai nangnge iyewe ilustrasi lo okko kehidupan nyata kita hari ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda, ilalenna iyewe atuo-tuongetta, Pak, Ibu, makaladde ega tau, iye, ipangajari, inasehati, idakwai okko agamata, idakwai okko to panritata, idakwai okko to ulamata, to panritata, para kiai kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yako idi okko Sidenreng Rappang iye, Pak, engka permata yappunnai, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye. Purai tuo ko ilalenna iyewe kampotta, Pak, siddi permatata idi to Sidenrengnge, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Niga iyaro? Alena anre gurutta Al-Maghfurlah Kiai Haji Muin Yusuf. Luar biasa. Alena anre gurutta de napaja mappangaja, mapparingngerang lao okko idi maneng, makkeda aja gaga takkalupa ilalenna atuo-tuongetta. Ye, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, luar biasa, Pak. Nasalaingengngi siddi monumen yang sangat luar biasa adalah Pondok Pesantren Al Urwah yang sangat luar biasa hari ini. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ye, siselle tau panritata mappangaja, aja gaga talliwa-liwa ilalenna atuo-tuongetta, cinampa mi atuo-tuongengnge. Engka tu matu atuo-tuongeng ahera, tapi engka tau, Pak, narekko ipangajari, narekko inasehati ri tujunna agamae, aga naseng, aja mo naiya jolo mupangajari, keluargamu mo jolo, aja mo naiya melo munasehati, tau marappemu mo jolo, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Bahkan engka tau, Pak, lemmu nyawana, narekko ipalettukengngi ayat ri sesena, tappa iyaro biang napau, onro keddona atinna, makkeda aja mo naiya mupangajari, lawita topi witai. Iya, make ga tau makkoe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Narekko engka tau ipangajari, Pak, Ibu, inasehati makkeda iya aja mo wita topi hawitai, maka ternyata itu dijawab oleh Allah dalam Al-Quran. Engka anakta nangnge ima, Pak, sibawa anakta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Setiap malam Jumat, subuh Jumat, pasti sujud tilawaki okko masigitta. Di dalam Al-Quran surah Sajadah narampe Puang Allah Ta'ala, ri sesena iyaro nangnge tau engkae maka keddo narekko nasehati. Ri sesena iyaro nangnge tau engkae maka bangka, maka tempo narekko inasehati, aja mo naiya munasehati, wita topi hawitai. Maka dijawab oleh Allah dalam Al-Quran. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, ri sesena matu rupa tauwe engka tau, Pak, tertunduk malu di hadapan Allah. Masiri okko yolona Puang Allah Ta'ala, de nulle makkai rupanna ko yolona Puang Allah Ta'ala. Nappa napoda Puang Allah Ta'ala makkeda, "Rabbana absarna." We Puang, wita tongenni Puang. Iye. Laipitangngi okko Puang Allah Ta'ala, Pak. Jadi, napitattongekki tu Puang Allah Ta'ala. Ibu, napitattongengngi tu Puang Allah Ta'ala narekko matempoi tauwe, Pak. Kadang-kadang depa tu napitangngi Puang Allah Ta'ala makkukkoe, depa. Naengkia pada saat kita di dalam kubur, Pak, tette'ki napita Puang Allah Ta'ala. Ya. Makkedaiwi penjelasanna anre gurutta Al-Maghfurlah Kiai Haji Abu Nawas Bintang waktu saya mondok di Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Ya, dalam kitab Tafsir Jalalaini, makkeda aga leipitangngi iyaro tauwe ro matu ilalenna kiburu'na, Pak. Salah satu laipitangngi iro rupa tauwe ilalenna kiburu'na, Pak, Ibu, iyanaritu decenna engkae pura napapole ilalenna atuo-tuongenna. Tega iyaro deceng ipitangngi? Salah satunya adalah appalanna sempajang sunna subunna purai napigau ilalenna atuo-tuongenna. Iyaro ipitangngi ko Puang Allah Ta'ala. Aga nilai pahalana iyaro nangnge sempajang sunna subue dua rakangnge tapigau, Pak, Ibu? Makkedaiwi Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakang sempajang sunna subuh nangnge engkai tu talaksanakan, makkedai Nabitta, "Khairum minad dunya wa ma fiha." Iyaro dua rakangnge lebbi malebbi moi naiya lino lollong lisa. Weh, luar biasa tu, iyatu pale appalanna, Pak, e. Jadi iyatu makkokkoe, Pak, e, matu narekko massuki pole ko masijitta ye, sogi loppoki. Ye, sogi loppoki tu, Pak. Ibu, sogi loppoki tu matu narekko massuki pole ko masijitta e. Magai? Tawarakkengngi alebbirenna lino lollong lisa. Ye, maka mega tau, Pak. Tabe, Bu, maka mega tau. Iyami nasengngi tauwe sogi narekko mega waramparanna. Iyami nasengngi sogi narekko matanre pangkat dan jabatannya. Iyami naseng sogi narekko anu manessa. Iyami nasengngi alena malebbi, Pak, narekko manessa iyaro agaga nappunnai. Padahal iye matu iyewe alebbireng, tawarakkengngi alebbirenna lino lollong lisa. Coba gare matu selesai ka maccarama, Bu. Tappa menre'i matu anakta mabbere pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yappalettukengngi okko sininna jamaahna Masjid Nurul Iman. Ya, Masjid Nurul Iman Lau Tasalo. Nigi-nigi lao massempajang subuh, subuh pemeng. Narekko pura massempajang subuh, iwerengngi boka 2 litere. Lettu okkoro lalengnge penno tau, Pak Ketua. Talawai lalengnge kore Lau Tasalo, tujunna Universitas Muhammadiyah. Magi na mega tau lo massempajang subuh, Pak? Manessai lolongeng boka 2 litere. Iye. Apa makkoro rupa tauwe, anu manessai meme nita, padahal iyewe subue, Pak, tawarakkengngi lino lollong lisa. Iye. Engkai takkatenni alebbirenna lino lollong lisa, barakka'na sempajang sunna dua rakangnge nangnge tapapole. Iye. Iyaro ipitangngi ko Puang Allah Ta'ala. Wettunna nangnge ipitangngi tau matempoe ko Puang Allah Ta'ala ilalenna kiburu'na, napodanni Puang Allah Ta'ala makkeda, "Farji'na na'mal salihan." Eh, Puang, palisuka pale pemeng, patuoka pemeng, Puang, palisuka pemeng lokko linoe. Mappadani nangnge iyaro anak balewe, wettunna nala meng, makkeda, "Tania je iya okko tu, taniaka je tu iya okko putanangnge tuo, okko ma wae, palisuka pemeng." Makkotoniro rupa tauwe, Pak. Napodanni Puang Allah Ta'ala, "Farji'na na'mal salihan." Palisuka pemeng, Puang, lokko lino. Melo na pigau'i amala-amala madecengnge. Inna muqinun, naikia dena gaga laleng wedding yola, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, agguruang loppo tu, Pak, Ibu, agguruang loppo, makkeda engka je pale jama-jama biasa ijama, tollo mammeng, ternyata agguruang loppo aje pale ero na dena ipahang, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu. Kemudian yang kedua, agguruang loppo napalennekengngi Puang Allah Ta'ala ko tengngata yang kadang-kadang idi rupa tauwe sesa dena ipahang. Makkeda agguruang loppo napalennekengngi Puang Allah Ta'ala, aga iyaro, Pak, Ibu? Ya. Aga iyaro? Anak lolo. Anak lolo. Biasa maneng engka anak lolo ko bolata, Bu, to? Ya, biasa maneng engka anak lolo ko bolata, Pak. Kadang-kadang dena siddi mi anak lolo ko bolae, biasa sampai pitu. Engka tau, Pak, bekka pitu engka anak okko bolana, tapi kadang-kadang dena ipancaji agguruang loppo. Padahal agguruang loppo iyatu anana'e napalennekengngi, nataro Puang Allah Ta'ala ko yolota, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kita ilustrasikan. Ibu, aga jama-jamanna anak loloe, Bu? Hah? Aga jama-jamanna anak loloe, Pak? Satu, terri. Dua mitu jama-jamanna anak loloe. Jadi yang pertama jama-jamanna anak loloe terri, yang kedua jama-jamanna anak loloe matinro. Dua mi jama-jamanna itu anak loloe, terri mi na matinro. Iyatu anak loloe, narekko degaga parellunna okko tau matoanna. Iyako degaga parellunna okko tau matoanna, memme tinrona. Namo aga tagorangngi, tagogo, tagogo. Oto'ki nak, bangunki nak, de namoto. Magai, degaga parellunna okko tau matoanna. Makanya tu biasa narekko yakekai anakta, yaregga yakekai appota, ye, engka manengngi sappu sisenna takkappo, engka manengngi bali bolae melo lo mitai, makkedani emma'na, "Bangunki nak he, banyak orang di rumah. Ada semua keluargata, ada semua sepuputa, bangunki nak, mau liaki." Tapi iyewe anana'e, memma tinrona tori mangalajju bawang, mangalajju bawang. De namila matanna, magai nasaba degaga parellunna okko tau matoanna. Ye. Tapi namo tengnga benni, memma tinrona tau matoanna tette 1, tette 2, tette 3, memma tinrona tau matoanna. Narekko engka kebutuhanna iyewe anak loloe, engka parellunna iyewe anak loloe, siddi bawang napigau, Pak. Aga iyaro? Terri. Terrimi bawang, tappa moto indo'na, moto ambo'na, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Magi naterri, Pak? Engka kebutuhanna anana'e okko tau matoanna. Makkedawi lakkainna, "Eh, Ma, otoki, terri anakta." Oh, iparessai magiro naterri, oh, maliwasengngi. Akhirnya ipasusu. Selesai susu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Terri mopi, magi naterri, iparessai, wei, pennoi popo'na. Purai sellei popo'na, terri mopi, magi naterri, we, masema'i, ipasellei bajunna, nappa ibedda-beddaki, itaroi, leaksana, erengngi minyak telon. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, manyameng pappineddinna lapong anana, terpenuhi segala kebutuhannya. Maka iyewe anak loloewe kembali akan tertidur, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ilustrasi. Sekarang, leipalisui iyaro nangngero akkalarapangenna anak loloe, paddissengenna anak loloe lo okko idi dalam kondisita hari ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pertanyaannya, siagani umuru'ta makkokkoe, Bu, e? 50, 60-na, 70 taung, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Leipalisui iyaro nangnge paddissengenna anak loloe lokko idi. Iye, iyako iya, Pak, alhamdulillah, umuru'ku iyewe essoewe, iye taungngewe, itu sudah 46 tahun. Tapi iyako tatiro-tiro ka pole kutu makkeda magi je pole ustaz e na mappada ko kelas 3 SMA. 60, 70 tahun. Iye. Yalai ipalisu iyaro paddissengenna anana'e. Makkeda, oh, iyaro nangnge anana'e, narekko engka kebutuhanna, narekko engka kebutuhanna ko tomatoanna, siddi bawang napigau, terrimi bawang. Sekarang, di usiata yang 40 tahun, 50, 70 tahun hari ini, iya kaminang missengngi aga yapparelluang, taniana beneta. Iya kaminang missengngi aga kebutuhatta, taniani lakketta. Iya missengngi aga yapparelluang, tania tau laingnge. Tapi yang paling maha mengetahui, iya masaro missengngi aga yapparelluang iyewe essoe, Pak, e, aga kebutuhatta iyewe essoewe, tak lain dan tak bukan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Iyako iyaro nangngero anana loloe, iyako engka kebutuhanna, terrimi bawang, tappa engkai tomatoanna penuhi segala kebutuhannya. Sekarang pertanyaannya, ketika idi masaro missengngi kebutuhatta adalah Allah, pertanyaan yang muncul kemudian adalah, bekka siagaki terri ko yolona Puang Allah Ta'ala, Bu? Ye. Bekka siagaki terri ko yolona Puang Allah Ta'ala, Pak? Dalam usiata yang 40 tahun, 50, 60, 70 tahun, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waseng je nangnge iyaro anak loloe, terrimi bawang, tappa engka indo ambo'na penuhi segala kebutuhannya. Sekarang ini yang paling memahami kebutuhan kita adalah Allah. Berapa kali ki, bekka siagaki terri okko yolona Puang Allah Ta'ala ilalenna sitaungnge? Bekka dua. Iyami bawang to terri narekko wenni allepperengngi. Iye. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iyako bekka dua mi terri lalenna sitaungnge, Pak, wi, cedde ladde iwe matatta. Iye. Tapi engka mato onronna tauwe terri, Pak. Engka mato onronna tauwe terri, Bu. Apa iyako terri manengngi makkokkoe maddeka. Iye, engka onronna tauwe terri. Di mana tempat kita menangis, Pak, Ibu? Buka Al-Quran di surah Al-Isra. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, dari sebahagian malam itu, bangunlah untuk tahajud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenroki terri, Pak, di sepertiga akhir malam saat kita tahajud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi, Pak, bulan suci Ramadan ini, 10 akhir bulan suci Ramadan. Iyaro nangnge wala pengantar, Pak, makkeda haruski evaluasi hari ini. Iye. Iya ko de'pa nengka to mattahajju, Pak, selama bulan suci Ramadan, berarti itu hasil evaluasi kita, makkeda mappammula matu tangnga benni sepertiga akhir malam di malam ke-18 sampai seterusnya akhir Ramadan, dan kita lanjut sampai akhir kehidupanta, simata engkaki patettongi sempajang tahajju'e, dan di situlah kita keluh kesahkan seluruh kebutuhan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Sampaikan nih, aga parelluta ko Puang Allah Ta'ala. Sampaikan dalam sholat, sampaikan setelah sholat, angkat kedua tangan, "Rob, engka kasi anakku, Puang, wija-wijakku, Puang. De'pa namelo mattuju-tuju jama-jamanna, Puang. De'gaga wedding pattujui anakku ri tujunna decengnge sangadinna idi'mi, Puang. Iye, engka kasi keluargaku, Puang. De' namelo mattuju-tuju jama-jamanna, engkana gaga nakkatenni salana, engkana napigau salana. De'gaga wedding mawarengngi petunjuk wija-wijakku, keluargaku, iya mana, Puang, sangadinna idi'mi, Puang." Biarkanlah air mata menetes di pipi, asalkan kita menangis di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Okkoni Puang Allah Ta'ala ipasanre, Pak, sininna urusatta. Nasaba nakokkoi rupa tauwe me ipasanre urusatta, tabe. Narekko okkoi rupa tauwe me ipasanre urusatta, mabiasa laddekki tassala, naballiangngi sanresang. Iyanatu biasa mpai nyamake ga tau kecewa, kada we de ladde nangka lo rennuangngi anu, napakkoka manengka napakkoka ro. Bateku hargai, bateku hormati, naballeang laddeka sanresang. Makanya aja tasanre okko rupa tauwe, Pak, aja tasanre sesama makhluk, tapi sandarkan urusan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Bu, jangan ki curhat di media. Nai make kata makkukui boy, oke Facebook ya curhat. Hai, mappangewasi ka sibawa ambo anakku, lah nissa maneng te lino. Makkeda mappangewasi. Nih hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Jadi, lai palisi nangnge iyaro paddissengenna anak lolo e lokko idi makkeda, "Oe, iya tongeng ngapo aja ero, iyaro pale anakku. Kongka kebutuhanna tarimi bawang." Oleh karena itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tempat kita menangis, tempat kita curhat adalah di sepertiga akhir malam. Kita laksanakan tahajud, dan di tahajud itulah kita sumpahkan seluruh keluh kesah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, saya ingin sampaikan ke Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tidak ada jaminan pole ko Puang Allah Ta'ala lokko idi mana, termasuk saya. Tidak ada jaminan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, bahwa Ramadan berikutnya kita masih berjumpa. Degaga jaminan, Pak. Ye. Siagani eganna jamaahna Masjid Nurul Iman yang hari ini melo rapi i ramalangnge, Pak, makkasiwiang okko ramalangnge, tapi ternyata Allah berkehendak, maka nadapini wettummu lisu. Mereka sudah kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannaro silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala, selagi Allah belum memanggil kita untuk kembali, bekali diri kita, sempurnakan ibadata di bulan suci Ramadan. Attongeng-tongekki pigau'i sininna pakkasewangnge ilalenna uleng Ramalang. Narekko nadapini wettutta untuk lisu, mapaccing toni, Pak, pura maneng toni itobaka dosae. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalangnge. Bahkan engka hadisna Nabitta di hadis dalam konteks yang lain, "Man shoma Ramadana, man shoma Ramadana wa qama lailaha." Nigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalangnge narekko essoi, wa qama lailaha, napatettongengngi sempajang narekko wenniwi, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, sininna dosana mappura laloe yaddampengi manengngi pole ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Tabayangkangngi, Pak, narekko mappuasaki essona Ramalangnge, kemudian kita hidupkan malam-malam bulan suci Ramadan, Jaminan pole ko Nabitta, naddampengi sininna atassalatta, naddampengi sininna dosata. Narekko purani naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata, mapaccinni pole ri dosae, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tiba-tiba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wahai hambaku, nadapini wettumu untuk lisu." Tau mapaccing, pura yaddampengi dosana, degaga wedding yonroi lettu sangadinna okko tomi onrong mapaccingnge, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese alabbiretta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tennapodo nawarengngi Puang Allah Ta'ala hidayah barakka untuk menyempurnakan ibadah kita di bulan suci Ramadan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.